Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũsili mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ wakili ethĩwa atũelesya katĩ wa makoani ala masilawa kwĩanana na rank na ya asili asu methaa maisila makoani, twa ve chief magistrate, senior principal, asu onthe. Na ĩndĩ twĩ vau, wakili, nĩ makoani meva ala methukĩĩaw'a nĩ tribunal courts, koti sya tribunals? Asante. Makoani ala methukĩĩaw'a nĩ tribunals, kĩndũ kya mbee nĩ lazima venthe ve act ĩla ĩkũ establish tribunal ĩsu. Na ĩla ĩkwonany'a mũtalatala ũsu, nũndũ tribunal ĩsu ĩkeethĩawa na andũ meana, na nũla ũkenthaa amĩongozete. Kwoou makoani mamethukĩĩawa nĩ tribunal kwĩanana na tribunal ĩsu kana act ĩsu ĩ deal na kyaũ. Nĩũtavya, for example, like yu tũkasya twĩthi kwa NTSA, National Transport and Safety Authority Act. Wĩthĩa vau nĩmaestablishĩte tribunal. Tribunal ĩsu wĩthĩa yĩthukĩĩsya maũndũ ma traffic. Makoani ma traffic, ngewa like sya route sya matatũ, pentha ve sacco itekwĩw'ana, kentha ve sacco yavetwa route-inĩ. Wĩthĩa yu ĩsu yĩ specialized na kĩu. Kĩu wĩthĩa they are no ũndũ ũmwe na specialized courts. Wathi like cooperative tribunal, wĩthĩa yĩnthwe iusu ngewa ya society, ngewa maybe itheka sya society, andũ ma society, kĩndũ kĩu kuhusu society, na nĩyonanĩtye mũtalatala ya syĩndũ ila matonya ũsilĩla, maybe through member wa society na mũndũ ũte member, kana cooperative society, kana nĩ kyaũ, kentha ona nĩ society ta ya bank. Maybe dispute ila society ĩnthwaa nasyo, nĩsyo matonya ũsila. Aya, no wĩthĩe like rent tribunal ĩestablishĩtwe nĩ under Rent Act. Ĩĩ, nĩkũelesya kana tribunal isu nĩwĩthĩaa, like, kentha nĩ rent tribunal, wĩthĩaa act ĩsu yo nĩmaeleetye makoani ala maĩlĩte ũsila, ũndũ maĩlĩte ũsila, na kĩla ũndũ maĩlĩte kũtw'a. Kwĩana ũndũ ngũeleisye, kĩla tribunal yĩnthaa yĩtongoew'e nĩ mũndũ wĩtawa chairperson. Na chairperson ũsu wĩthĩaa ve term ĩla yake, like, 2 to 3 years. Na nĩwĩthĩaa ve nzama ĩla wĩnthaa anengetwe, metawa members. Ũkethĩa nĩmo makekalaa makatw'a makoani, na makoani asu matw'a, ũyĩthĩa yu, ũsu nĩyo yatw'ĩkana tayo judgment. Na venthwaa na right of appeal mũno mũno from tribunal, ũkethĩa no mũ appeal to High Court kentha ve kĩndũ ũla ũkũsikatĩte ũkwĩw'a ataneanĩwa. Ĩĩ. Namo makoani ala masilawa nĩ High Court? High Court. High Court waisya yĩ a very broad terms, kana yĩ makoani maingĩ ala yĩsilaa. Na kĩndũ kya mbee yĩnthwaa into two parts. Nĩĩkalaa ta koti ya appeal, na kana ĩkekala ta koti ya kwĩthukĩĩsya ĩkoani tayo ya mbee. Kwoou kĩndũ kya mbee, High Court kya mbee nĩĩsilaa makoani ma appeal ala maumĩte tribunals, na ala maumĩte in what we call subordinate courts, kana ala maumĩte in the, nasyĩta tribunals, kana ala maumĩte kathi. Kũu nĩĩkalaa ta court of appeal, ĩisila makoani asu. Na ĩsilaa makoani asu kwĩanana na ũndũ yelekelw'e ma appeal, na ĩsilaa both criminal na ala ma civil. Ti sawa sawa? Kĩla kĩngĩ, High Court nĩsilaa through what we call original unlimited jurisdiction. Ĩsu maybe nĩ term yĩ vinya, lakini ĩmaanisha High Court yĩna right ya kũsila any ĩkoani, ona yĩla yĩte defined, nĩkyo tũmĩta original na unlimited. Ĩkoani yonthe, ona kentha nĩ kĩndũ kĩte specified nesa, kana wĩna doubt, kana ona wĩna doubt wĩtwaa va, no ũtwae High Court. Ĩsu High Court ona ndwasya ĩkoti ya Masakũ. Ũndũ ngwĩie Chief Magistrate, ĩkoani ya Tawa yĩsilĩlwa Tawa. High Court ona ĩkwĩthukĩĩsya ĩkoani ya Garissa, ĩkoka ũsilĩlwa Masakũ. Kana ĩkoani ya Mandera, ĩkasilĩlwa Mombasa. Ĩsu ti ndĩnthwaa ĩna vizuizi ya geographical jurisdiction. Kũu nĩsilaa as an original court. Na in criminal matters, High Court, ve makoani amwe ma criminal matters mambĩĩaa High Court, na nĩ ala makoani metawa ma murder, kana ma kũsilĩla kũaana kana syĩndũ ta isu. High Court nĩyo yambĩĩaa, asu maisilawa nĩ koti ingĩ, asu mambĩĩaa High Court. Ti sawa sawa? Aya, tũendee ona kũelesya makoani ala masilawa nĩ High Court. Civil disputes syonthe sya commercial in nature, na nature isu syonthe nĩyaĩlĩte ũsila as a court of mwambĩĩo, as long as si above, nĩ sya above 20 million and above. Ndiko subordinate courts nĩ 20 million na below. Yu 20 million kwambata, civil disputes isilawa nĩ High Court. Aya, High Court nĩyo ĩsilaa makoani ta ma syĩndũ, any issue concerning the Bill of Right. Waisya katiba kaitũ ve kĩndũ kĩtawa Bill of Rights, chapter 4 ya katiba, nĩeleetye rights sya andũ na sya kĩla kĩndũ. Anything vau issue ya the Bill of Rights, kana rights sya andũ, ka High Court nĩyo ĩsilaa. High Court nĩsilaa maũndũ ma kuhusu interpretation of the constitution. Kenda ve mwĩao wa katiba, andũ mekwĩw'a ũte ũkũelea nesa na nĩmwenda koti ĩkasya ũndũ ũmaanisha, waĩlĩte ũtwaa ka High Court. Aya, pakenda ve na issue kuhusu the state organs, syenda some interpretation about something. Mũno mũno kĩndũ kĩĩ kĩthĩtwe kĩyĩkwa mũno nĩ county governments. Vala ũkesa ĩthĩa meiw'a like senate, kana senator na governor ve syĩndũ itekũeleeka. No ũtwae High Court nĩ kenda ĩka determine kĩndũ kyu ũndũ kyaĩlĩte ntha kĩilye. High Court pia nĩsilaa yĩ jurisdiction ĩngĩ ĩtawa admiralty jurisdiction. Ĩsu nĩ ya kũhusu maũndũ ma kũlinda mĩvaka yitũ, na maũndũ ma maybe kũya kwĩw'a kĩw'ũnĩ, kũkenda na issues syaumĩla kũu, piracy and whatever. High Court nĩyaĩlĩte kũsila makoani asu onthe. Kwoou High Court yĩthwaa na a very big broad of kũsila makoani. Ũkesa ĩthĩa nĩyethukĩĩsya maũndũ asu onthe, interpretate the constitution, the Bill of Rights, ũkenda naĩ na kĩndũ kya constitutionality. Mwĩao maybe nĩwaseũvw'a, maybe nĩ parliament kana no county assembly, na wĩw'a mwĩao ũsu ti in accordance with the constitution. High Court nĩvo waĩlĩte ũtwaa ĩkoani yĩu ĩka determine is this law constitutional or not constitutional. Kwoou ĩsu nĩkyo, ĩsu wĩnthaa wĩa wa High Court, na ũla wĩnthaa vau nĩ judge. Kĩla kĩngĩ ndonya ũkũelesya, ndikũelesya vau kana High Court yatwaĩwa maũndũ amwe ta asu ma kũinterpret the constitution, the Bill of Rights, whether the law is constitutional or not, nĩsilaa in what we call a bench. Ũkethĩa ti judge ũmwe wethukĩĩsya, nĩ majaji ta atatũ, na mayumya ũtwi woo. Good example, majaji ta atatũ kana atano. Good example ndonya ũkũelesya nĩ ta kesi ĩĩ ya BBI. Nũndũ yaĩ na issues of constitutionality, interpretation of the law, the Bill of Rights and all that. Yĩu wĩthĩaa nĩ ĩkoani yĩito. Kwoou mũnene wa High Court, ũla wĩtawa principal judge, nĩwosaa akasakũa ala ũkwona me na ũtũĩka mwĩanĩu, akamekĩa in a bench, na nũndũ nĩ ĩkoani yĩasa, ũkethĩa nĩmo masila me like, lazima me namba yĩnthe yĩ even, either three or five. Makasila me onthe me na bench nĩ kenda makaumya ũtwi ũsu. Na ũtwi wa ala aingĩ katĩ wa me atatũ kana me atano, either ala aingĩ meũtw'a maege me ngalĩko ĩmwe, ũsu nĩw'o wĩtĩkĩlawa. Ĩĩ. Na iw'o koti wa appeal? Koti wa appeal? Ũsilaa makoani meva? Ĩĩ, koti wa appeal ũsu ndwĩthwaa na maũndũ maingĩ. Mũno mũno nũndũ o ũndũ weew'a yeetwa, it's a court of appeal. Ĩsu mũno mũno nĩsilaa makoani ma civil na ma criminal. Lakini ala maetwe maumĩte High Court, nĩw'o yũkaa ĩka interpret. Ti sawa sawa? Na wasisya Court of Appeal yĩthwaa yĩna president woo wa Court of Appeal. Na Court of Appeal ona wasisya ti mbingĩ ta High Court, nũndũ High Court wasisya Kenya, mwĩao kana kĩla kĩatĩĩwe nĩ kĩla county yaĩlĩte ĩthwa na High Court. Lakini Court of Appeal wasisya, though koti ũla mũnene wĩ Mombasa, ila ingĩ syĩvo ivĩtũka itano nĩ, ũla mũnene wĩ Nairobi, sorry. Wĩthĩana ũsu wĩ Nairobi, ĩngĩ yĩ Coast Malindi, ĩngĩ yĩ Nyeri na Kisumu. I think kũu ĩsu ndĩnthaa na maũndũ maingĩ. Mũno mũno nĩ kũsisya nini, mũno mũno nĩ kũsisya appeal ila syaetwe kotinĩ ĩsu kuma High Court, makasila. Onamo Court of Appeal, Ateo mayĩthukĩĩsye ũkaa ĩla yĩtawa application. Now'o judge wĩnthaa e weka. Lakini in most instances mekalaa ĩla nakwĩa bench. Mũno mũno ya andũ atatũ kana atano. Nĩ kenda maisye ĩkoani yĩla maetewe mbee woo. Ĩĩ. Na iw'o koti wa Supreme? Supreme Court. Supreme Court nĩ koti ĩla ya ĩũlũ vyũ Kenya yitũ. Ĩnaitũ yĩtawa mahakama ya upeo. Andũ nĩmaconfuseaa mũno Supreme Court na High Court. Nũndũ weew'a High Court, ũyona ta yo nene. Ĩĩ. Lakini ti yo nene. High Court yĩtawa mahakama ya juu kwa Kiswahili. Nayo Supreme Court nĩ mahakama ya upeo. Ĩsu nĩyo yĩ ĩũlũ vyũ. Ĩĩ. Na Yesũ wasisya mũnene woo etawa, nũla twĩtaa the Chief Justice, ũla ũngamĩe makoti onthe Kenya. Noe mũnene woo wa kyaũ? Wa Supreme Court. Wa Supreme Court. Na as we stand, ĩla o yu tũũneena, mũnene witũ ũla wa court syonthe etawa Justice Martha Justice Koome. Nĩwe mũnene wa court syonthe. Nĩwe bado president wa High Court. Ti sawa sawa? Na nĩwe ũngamĩe judiciary na maũndũ asu onthe. E roles mbingĩ. Imwe administrative, na ila ingĩ sya kĩkotinĩ. Koti ĩsu onayo yĩkalaa, kya mbee yĩkalaa as a bench. Na ĩgaidiawa nĩ act yoo, veo act ĩla yoo. Koti ĩsu nayo, difference yayo na Court of Appeal, nĩyĩthukĩĩasya makoani ma appeal, na pia nĩyĩthukĩĩasya makoani tayo koti ya mbee. Ĩĩ, ti ũndũ ũmwe na Court of Appeal. Kwoou ve makoani ala High Court yĩ original jurisdiction, kana yĩthukĩĩasya tayo ĩkoani yu nĩvo yatwawa ya mbee. Ĩkoani ya mbee na yĩla common nĩ arise after every 5 years, nĩ ya presidential petition. Mũkentha ũte mwĩanĩe nũndũ kura ikũniwe sya president, sya president yo weka. Ĩsu noyo koti yĩtĩkĩlĩtw'e kũsila. Na yatw'a nĩyatw'a, vai appeal, vai kyaũ, nengĩ ko ve vandũ vaingĩ yĩ ĩũlũ wayo. Kĩndũ kĩngĩ kũkenthwa na issues sya state of emergency. Wasoma Article 58 of the Constitution, Supreme Court noyo ĩtonya ĩthukĩĩsya maũndũ asu ma state of emergency na issues ila maybe kwĩ mũchafuko nthĩ, kwĩ kaũ na kyaũ. Koti ĩsu noyo yĩthukĩĩsya ta koti ya mbee. Kĩndũ kĩngĩ ĩtonya ĩthukĩĩsya as the first court nĩ ĩla ĩkũnengane advisory opinion on an issue maybe ĩkũtouch state organs kana state like county government against the top government, maybe state organs, the legislature versus legislature, parliament versus the court, or maybe a certain body ya court kana na imenda advisory opinion. Yani kĩndũ kĩĩ kĩna confusion. Koti ĩsu nĩyendaa kũinterpret na ĩkanengane mwelekeo. Kĩla kĩngĩ koti ĩsu nĩyĩkalaa ta kĩla twĩtaa appeal court. Lakini yĩthukĩĩasya o makoani kũndũ kwĩlĩ ma appeal. Kya mbee, ĩkoani ya appeal ya interpretation of the Bill of Rights. Ti sawa sawa? Kana maũndũ ma ene Bill of Rights na the Constitution, syĩndũ isu. Ĩkoani ta yĩu no ũete from Court of Appeal, kana even from High Court, yĩkethukĩwa nĩ Supreme Court as of right. Appeal ĩngĩ ĩla Supreme Court ĩtonya ĩthukĩĩsya nĩ appeal ya matter, ĩkoani ya kawaida yethukĩĩw'a nginya Court of Appeal kana High Court, na nĩ ya certifywa nĩ either nĩ Court of Appeal kana ĩ Supreme Court, kana it raises serious question of public importance. Kwoou ti appeal yonthe ũtonya ũtwaa vau. Either yĩnthe yĩ about interpretation of the Bill of Rights, ĩsu nĩ kwĩthukĩĩsya as of right as long as yauma kotinĩ ii ingĩ. Kana appeal ĩ court mbene kana Court of Appeal yasya kana ya certify kana nĩ kũ raise important question touching on issue of public interest. Ĩĩ. Na nũtũnene na kũmina ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya tũyĩna. Ndeto ya mũthya tũmina kwa mũsyaĩĩsya nĩ kũmwĩa makoani nĩwaĩlĩte kũmanya ti ĩkoani yonthe watwaa kotinĩ yaĩlĩte kwĩthukĩĩw'a nĩ koti ĩla watwaa. Nĩ lazima ũtwae ĩkoaninĩ yaku koti ĩla yaĩlĩte na vala vaĩlĩte. Kĩtumi kĩmwe kĩkoani yĩtonya kwĩkw'a nza ona yĩtethukĩĩw'e, nũndũ watwaa waandĩka mathangũ asu ũndũ vataĩlĩte, kana watwaa ĩkoani yu vala yĩtaĩlĩte kũtwawa. Kwoou nĩkyo wonaa twĩ na andũ ala maĩ na ũtũĩka wa makoani, mawakili, kana andũ mekĩte makoani, na nũseo kũthi kwoo Makaũnenga mwelekeo ũndũ waĩlĩte andĩka mathangũ maku na koti ĩla yaĩlĩte ũtwawa. Kĩndũ kĩngĩ kya High Court, nĩwaĩlĩte ũmanya yu ta High Court Ilovi, nũndũ ve makoani maingĩ mũno, nĩ kenda ĩ make sure makoani aa nĩmeekwa nesa. Yĩ ila syĩtawa divisions. Ũkesa ĩthĩa ve koti ila syĩ like criminal division, ĩkethukĩĩsya makoani ma criminal, civil division, commercial division, family division, ũu. Nĩyĩnthaa yĩaanĩtw'e nesa, ũkesa ĩthĩa ĩkoani yu nĩwatwaa the right division ya koti ĩsu. Ũkethĩa like ve constitutional division and human rights division. Kwoou ona vau nĩwaĩlĩte onenda no High Court, ũtwae division ĩla yaĩlĩte, ĩsajiliwe vo registry nĩ kenda wĩthĩe nĩyethukĩĩw'a kwĩanana na ũndũ vaĩlĩte. Namba ya simũ kwa mũsyaĩĩsya ũla wĩtha ndenda kũvikĩa. Asante. Ngwĩie ovisi witũ wĩtawa Kyalo Mwĩa and Company Advocate, wĩ vaa Masakũ, ovisi ũla mũnene, lelũ wĩtawa Mwatu wa Ngoma Road, wĩ vakuvĩ na Gillian Hotel, na also vakuvĩ na Boma Hotel. Namba ya simũ ya ovisi ya kũtũkwatya ĩla yĩ mĩtũkĩ nĩ 0739 977 294, na yakwa ya simũ nĩ 0727 588 651. Nĩ asante. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkakomana ĩngĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga. Tiwa nesa.